Biyag ti tao. Gino, pumanaw kamin iti dayto abalay. Ha? Apay mat? Jakon ka ba ilan abayadan ti abang mi? Kat papapanawan na kamin ti landlady. Kat, sa dino nga ro ti pagnaadan nyo iti anak mo. Jak nga rod ang mo, Gino. Nuawan pa panan nyo, mabalin nyo tagna di balay. Nalawat ti balay mi. Ang mga noad ti maibaga ti inam, Gino. Siyak ti makamwa makisarita iti ina, kurason. Okay. Sikat ti makaam mo, Gino. I-text nak lang nga rod no kano. Tao may kayo sukunan. Nang, iso ni kurason. Nobiyak, agnaadan iti anak na diti balay. Tapno sandan nga gabang. Agpampanunot ka ti anak ko. Anya ka din dayto nga aramidem. Kastoy lang ti mo kapamuspusan, nanang. Tapno sana marigatan tinubyak. Iti silid ko ti pagturugan da. Di kay madanagan. Nada kwartak. Ituloy ko nga iparenovate ti balay. Ay, jakam muken ka, Jenalyn. Gino, nanang. Anya kayo matan. Ginalin kayla, Ginalin ganyak mat. Kat may mayat nga rod ti Gino anagan ko. Ay, di mo baliwan tinagan mo. Ta Jenalyn ti husto anagan mo. Ganday ta talaga tinakairwamak nga awag ko kan ka. Ni nanang mat. Una yan day tingar aramido manak ko. Awan ron ba nga pagdanagan nyo. Amo ni Corazon tagluto. Aglaba ka nagdalos. Saan ka di, Corazon? Wala na. Di kay madanagan. Takabayatan ti kaadami iti anak ko dito'y balayo. Tumulong ak iti trabaho. Oh, nangagyo nanang. Mayat kit di ah. Tapno da kadwa tayo dito'y balay. Jak maawatan no apay akasta ka anak ko. Nakirelasyon ka iti padam a babae. Kalpasan na, inyawid mo pa'y dito'y balay. Kat single mampay gayam day chay. Basta yayatek ni Corazon nanang. Pag nga asim di mo ibabain ti pamilya tayo. No si bibiyag day ditatang mo, sigurado di na magustuhan ti kastangar aramidaw. Siyak tagtrabaho nanang. Siyak ti makamoy ti kanan mi. Kasta ti biyag akayat mo? Uray na idumduma kiti matang nagiti tataw. Okay lang? Tamok mo ta naragsak ti biyag ko nanang. Laglagi pa, anak ko. Saan nga agnanayon day taragsak? Uray pupuutem. Panagrup-ro papay laeng day jay ako rason. Kat madlaw asaan ama pagtalkan. Ay, no apay ngamin asaan ani David tinakirelasyon Pakpakawan mo ta? Di urewawan. Pagan nanok kumamot ni David ngay. Anda ka di pa'y gatas ni ikang anak mo, Corazon. Naibos nga rudan, Gino. Ikan kalangan iti kwarta tas ikati makam mo gumatangan niya. Sigurado ka di? Wan, anak mo ti pang ibilbilang kiti anak mo. Iso napatagan kanyak ni ikang. Agyaman ako unay kadagiti tulong mo kada kami nga agi na, Gino. Awan rumba nga pagyamanam. Ay, wan gayam. Nangan kayo ka din. Saan pa'y? Ninanang ngay. Aday ti salad na. Agbasbasan sa manen. Sige, mangan tayo nga rudan. At daginahatang ko na imasama sida. Mangan tayo nanang. Umuna kayon amangan sa anak pa'y amabisin. Agigidan tayo amanganan na. Sa anak akomportable no kasangsangok day ta ako rason. Ninanang mo't makabulan dan dito yung saan kayo pala komportable. Laglagi pam, Jenalyn. Sa anak nga manugot nga agnaed dagita nga agina dito'y balay. Si kalaeng mo't timang ipilpilit iti dayta. No papanawan nyo ida, pumanawak mo't nga roda na nanang. Ay, jak mo no anya timpakpakan dayta babae kan ka. Nanang, ay ayatan mi ditunggal maysa. Ipalagip ko manan Babae ka, Jenalyn. Babae ka, anak ko. Kasano nga rod ang maipayan nak iti apo ko no kastalaeng. Ti kayat ko, lalaki ti pakiasawaam. At damot ni ikang nanang. Kasla po ko yun dayjay. Apay, anak mo dayjay? Saan mo't
anak ni Corazon iti kinabalasang na daychay. Ay na, idandanagan ka anak ko. Amangan numasakitan kan tulaeng. Saan, nanang? Una yan na ya. Ipasiguradok dayta kada kayo. Kumusta kan, Anthony? Busy lata. Nagaduwa pa ka kumikumak nito'y. Sikanay. Okay lang. At ada pumimpintas ka. Bola. Kitwan mo, kailiw ka nga rin. Kano ngagpasentro ka manan? Jack pa'y masigurado no kaano. Awan mo't pagpletek. O di pauitan kay di kwarta, tatlo na pagplitem. Day off ko itong Sabado. No, okay lang kan ka. Agkita ta ko iti sigo na pagkikitaan ta. O sige, kayat ko, Anthony. Nay, apay, si kamutan ti mga awir iti anak dadya ako rason. Adda ngamin napatag nga si kaswan na ita, nanang. Adda si kaswan na, wanaw adda kasinarak na. Adda si kaswan na, nanang. Ol budan na kalaang dadya a babae anak ko. Marikrik nak dayta. Apay matakas ta ti bagbagayo. Ay sus, Di kay ngamin nagpanunot iti negatibo ah. tapno ibagakan ka anak ko. Tunggal awan ka dito ibalay. At dalalaki akasarsarita na iti cellphone. Ay, si kalaang ti kaasi no ituloy mo pa ilaang ti makirelasyon kan kwa na nga oray luklukon na ka. Sana maramid ni Corazon ti kasta kanyak, nanang. Ipatpatag mi unay ti tunggal maysa. Di na pa'y maaramid ti makisinakan ka ah. Gaputaan mo na nga adda pa'y ti pakairanudan na. Uston man, nanang. Pangasiyo. Di yu kumamat padaksan ni Corazon na. Mala, addakan ka no patyan na kung no saan. Tinapatag kat imbagak no anya tinakita. Kas inam, jak kayat amasaktan ka iti udi na anak ko. Agyamanak itim pasangom amakan, Anthony. Nag-enjoy ka ka di matlaeng iti date ta. Wala. No, kaya't mo sumurot ka langan kanyak. Sa dino. Pwede dagos ko. Tapno, ada katwa ka ti boarding house ko. Ang mga numaamon ti asawam. Saan ka di? Ngay magakin ka, nabayagan na nagsina kami iti asawak. Iso tinangisina kanyak. Adamot ng sabali a pamilya na ita. Sigurado ka kadi? Wen, kan awan pagdanagam. Ta siyak matlang ti makamoy ti kwarta agastusan ta. O sige nga rod, Anthony. Kaano nga rod, nga umakar ka. I-text kanto no kaano. Nanang, napanan ka din ni Corazon. Awan matan iti silid mi. Kan awan dagiti kawas na ijay. Anya, kat ti anak na ngay. Nabati, nanang. Agsangsang iti silid mi itay. Ngam nakaturugan. Ay, daytan ti bagbagakan ka anak ko. Si murot lakit din iti lalaki akanayon aka video call na. Sana put no dayta, nanang. Aklo na mo, anak ko. Saan ani Corazon ti parakan ka? Idi pa'y lang nga ibagbagak nga da sa bali aka video call na. Ngamanyat inaramid mo. Binali walam laeng dagita nga ibagakan ka. Ita, nangibati pa'y iti ubing nga aywanam. Ay managing bubukod da di a tao. Tila ang bagina ti pampanunutan na. Talo atawanan tinapalabas, sipod pinanawan na kadadya ako rason. Talo atawan mutan, asi ka tinagbalin nga ina ti anak na. Panagkunak, panawanan tapno urnusam ti biyag mo anak ko. Kasano ko mga urnusak, nanang? Idi pa'y lang agdat-daton ni David kan ka. Ha? Makirelasyon na kiti padak ka lalaki, nanang? Ay agtal na ka. Anya apadam alalaki. Di ka man nagbalin nga agraraman. Babae ka, Jen Alin. Oray anyat ar-aramidam. Babae kan tulat ta. Nanang. Nasaya at atao ni David.
No iso ti pakiasawaam, awanan ti pagdanagak. Nanang, Masiguradok anapintas to ti masakbayam kenkwana, anak ko. ala, agkapi ka pa'y, David. Agyaman ak Jenalyn. Italangin timpla na kiti kapek Kasta talaga. Kaya't kati asawan na itang aklonan na kon. Kayat mo ka di, wano saan? Kaya't ko lang una Uray bagbagada alakyan ka. Ay ayatin kalata, tilikodan ti kastakin na taom. Mariknakmat nga roday ta. Kat agyaman ak unay. Tanauray nak, David. Ay ayatin ka nga na talaga, Jenalyn. Ne, nakariingsan ni Ikang. Ni, huwag ngagpaiso. Ikang! Umay ka dito anak ko! Naglambang matan. Managbabain nga minday tang anak ko, David. Wan nga rod. Si kamot tan ti Makder nga ina, ti anak ni Corazon. Kapilita na. Mano atawanan tinapalabas. Ngam di namot umay bisitaan ti anak nan. Nalipatan nan sana namin pinsan ti anak na. Ay na, maragsak anak launay anak ko. Tay naramid mo ti rumbang. Agyaman ak unay kadagiti pang magbagayo kanyak nanang. Anya nga rodan ti plano yo kin ni David ita. Agkalaysa kayo ka din. Agurnong kami pa'y nanang. Ti may papankin ni Ikang ngay. Okay lang ka di kan kwa na. Nanang, nasayata tao ni David. Napanagnakak day takan kwa na. Kulak tumo ngamin kan ka anak ko. Kayat ko launay ngagbalin ang manugang. Tanasingpet kan nagagat ni David. Narabyan ka manen anagawid, Anthony. Anya ka kadi Corazon. Imbagakmat kan ka nga ag-overtime kami ita. Kastamot na kanayon. Awan pa yin oras mo kanyak. Agulimag ka man to ni, nabanugak. Oh, nakaluto ka din. Itay pa'y Nukas tangaro, dagi dasarkan ta mangantan. Nabisin ako na yan. agpilis ka nga umuna. Kalpasan na. Sumurot kanton iti kusina. Anya ti plano yo anak ko. Pagadalin yo kadi pa iti kolehiyo ni Ikang. Nanang, ikarigatan mi pagadalan. Pagadalan mi idadwa. Ni Ikang kan ti anak mi kan ni David. Kaasimot ni Ikang no saan mi pagadalan. Ay, kaasimot day ubing. Mano at awanan tinapalabas. Nga maging gaita. Di mo lasarungkaran ng tipudno nga inana. At datayo mata pamilya na nanang. Datayon timang sulnit kadagiti pagkurkurangan ni Corazon. Tapno sana kaasi ni Ikang. Patsya kadumtang tumutla ang tal daw amalagip ni Corazon ti anak na nga impati na kanyak. Kumusta nga ti resulta ti entrance exam mo, Ikang anak ko? Nakapasaak nanang. Naka-applyak mo din iti scholarship ko. Barang mapagasatak. Ay na, congratulations nga ron anak kong. Agyaman nak nanang. Aywan, ni ating ko Rachel. Saan ka di pa yung nagawin? Saan pa nga ron? Anda ka no practice da iti pagadalan da anak ko. O sige, tasukunag to iti pagadalan da nanang. Congratulations anak ko! Naipasam ti board exam mo, Ikang! Congrats anak ko. Agyaman ako unay nanang, tatang. Ado unay tinaitulong yu kanyak. Agyaman na kiti pa nang ipatag yu kanyak. Manipod basitak. Ada kayo lata ng subsuporta kanyak. Bayat ti panagdakkel ko. Didak binaybayan. Uray sana da kayo tipod no adadakkel ko. Nariknak no kasano ti panang ipatagyo kanyak. Iso nga utang ko ti amin kada kayo. Anyat orasan ngam di ba't agawid di asawa manak ko.
Jakmat nga ron maawagan timbati na cellphone na nanang. Anya, kasano nga road ang makontak mo nga ay? Ni, ada mo awang nanang. Mabit lang ha. Hello? Asino da ito eh? Hello, Maray! Ni Lauro na ito. Intaray mi ni Pari David iti ospital. Na kami dito emergency. Kalata si Makit ti tiyan na. Kalingatan. O sige, bye! Nanang, Apay ka no, asino timawag anak ko? mapantay mo di ospital. Itamat lang. Anyat na pasamag ka ni tatang nanang. Nas ka na maopera ni tatang mo iti kabita na panawan ikang. Anya, Diyak ka muno niya taramidag. Dakkal ti mabayadan. Kat awam mo ti dakkal nga urnong mi. Tumulong ak iti magastos nanang. Ay, agyaman ak nga rod no kasta anak ko. Mano ti kasapulan nyo. Ibagayo ta itid ko adagos. Ay na, nakababain pa ikit din kan ka anak ko. Okay laang kanyak day tananang. Panawin mo tan, tapno bumawi akmat iti ado a sakripisyo yu kanyak. Saldino tinagapwam, korason. Napan ko impa-check up ti anak ta sa dino kumapay. Kunak mo tasakbaya pumanawak kat naplansan ti uniform ko. Nakulang-kulang mo ti badok. Aggurigor nga rod ti anak ta. Diyak maisa parang aramiden day ta. Bambantayak ti anak ta. Dito sumungpat pa ila. Di mo ka di maawatan timbagak. Impa-check up ko ti anak ta. Taggurigor ka nga rod. Di nagsung-basung bata na kasta. Laglagi pa masakti mang pakpakan kan ka. No kastamot lagayam. Panawan kan. Nalabosan ti kastang aramidam. O diwan. Pumanaw ka no pumanaw ka. Isumit lagayam nga insukat na katim mo ng asawam. Takasta ti ugalim. Awanan ti adu payasaw. Ala, ako kusa maamin na nagamit yung iti anak mo, ta pumanaw kayon. Isumat lang awan may tultulong yung kanyak. Padagsin kayo lang kanyak. Kumustan tirik na, David, lakay. Dakal samot tan ti bayadan tayo niti ospital bakit. Binayadan ni Ikang ti Daduma. Anya? Napilitan na ka nangawat iti kwarta. Tawan mo ton pangalaak. Kurang ti urnong tayo lakay. Binaybay anak lata ko man bakit. Di ka kumamatag sao iti kasta Agpaimbag kakit di tapno makaawitan. Sa dino tayo ang Rachel kanikang. Ni Rachel, ada klase na ita. Kat nimot Ikang, napanan nagtrabaho. Sigurado nga umay nakasarungkaran intun madamdama day jay. Anya ti ko na ti doktor. Makaawid ka di ti asawa, manak ko. Ma-discharge inton bigat nanang. Ituloy na tagpaimbag di ti balay. Nasaya at nga rod no kasta. Rugyak nga roden ti agdalos. Tapno na dalos ti balay amasang putan na. Sige nga rod nanang, tay turog ko manmat. Tani, manual dawon nga awan turog ko. Sige laeng, agin na nakamot anak ko. Siyak pa'y laeng ti makaam mo iti trabaho dito'y balay. Ituloy mo tagpaimbag di ti balay ko na ti doktor mo, lakay. Agyaman na kityaros mo ang mga asikaso kanyak bakit. Rumbang laang nga asikasuan ka, taasawa ka kat nga rod, David. Ang mga nunatay matan nagitimula kay garden. Adda ni manong mga asikaso ka dagijay. Isungawan ti rumbang nga pagdanagam. Nasaya at matngarod no kasta. Sayang dagi jay. Sapay dakkel ti gastos tayo iti similya. Ganda dumapay. Inak to bisita no madamdama lakay. Tao po! Ni, Ni. ada tao. Mabit lang lakaya. Inak kita no sino dayjay. Korason, Kumusta kayon? Kumusta ti anak ko? anyat napasamakan ka. Apay akastamot ng tilangam. Kimutong kan ngimisit ka. Daksang gasat. Tanaulpit ti lalaki ang simurutak, Janalyn. Anya, Sapay na kumata mapakawanak iti inaramit ko iti. Amok anadagsan ti nagbasulak. Ngampatsyak ang mapakawanak. nabayagan na napakawan ka, korason. No kaya't mamakita ni Ikang, awagak,
Tao may dito'y balay, kalpasan ti duty na. No kasta, saanan nga agnanaad ni ikang dito eh. Agab-abang iti kabangi-bang nga ili. Taasidag ngamin ijay tayan ti trabaho na. Kasta gayam. Agtrab-trabaho gayaman ti anak ko. Kailiw ko ang makita ti anak ko. O sige, korason. Awagak ni ikang numadamdama. Nakiasawa kamot gayaman. Wen, anda may isa nga anak mi kan ni David. Kat, kumusta nga'y tinakiasawaam? Awan makunak iti asawak. Gaputan na saya tatao ni David. Kinapudno na. Tinulungan nak anang paadal iti anak mo. Agyaman nak iti sakripisyo para iti anak ko. Iti likodan ti dakas nga inaramid ko. Kat impatagyo ti anak ko. Gaputa day ti may parbeng, korason. Ti basol mo kat sana basol ti anak mo. Ado tinagkurangak iti anak ko. Managing bubukudak nga ina. Tila ang pagragsakak ti pinanunot ko iti. Diyak pinanunot ti masakbayan ni ikang. Pinanawak ti anak ko. Kumusta kan ikang anak ko? Nana, Wan siyak daytoy. Kailiw ka una yan anak ko. Sapay la ko mata sa anak akagora. kailiw kayo matan. Mano atawan nga inururay ko ti panagsubliyo. Pagbababayak tinaramid ko. Ti panang panaw ko kan kaiti. Ala, lipatan yun dayta, nanang. Di kay kayat asidiran. Ngamin, kap-kap nakaktiimpay da nanang Jenalyn kan tatang David na pamatag kanyak. Namnabsugak iti pamatag manipod kadakwada. Ba nag-apagyamanak launay. Tasaan da ka binaybayan anak ko. Kat awan ti amok apapanan mi. Iso ang napanunot mi ti agsubli dito'y lugar tayo. Nagsina kami ngaminan iti lalaki anak ki asawa. Naulpit launay ni tatam nga Anthony kanya. Adu atawan nga inan-anusak ti kinaulpit na kanya. Ngamdimtangan ti puntuan na umaak. Iso ang pinanawan min. Alang arod nanang, agnad kayon iti pagababangak nga apartment. Saan pa ngamin analpas ti balay nga ipatpatakder ko. Sige anak ko. Katagyaman ak unay. Tasaan nak akagura anak ko. Biyag ti tao. At da ka numanan maangay amasweding anak ko. Anya nga tano ag-apply kayo meten kan Joyce. At damutin anak kayo. Hindi pa yung ising-singasing ko kinuha na dahil ta. Di naman kayat nanang. Apay ka no. Diyak manam mo. Agam no di na pay kayat, di mon pilitan anak ko. Masigurado nga adda makagapo. Wala nang. Aguli mo kaklangan tap na awan riri. Amok nga isumanon ti pagapaan min, may ipilit ko ti kayat ko. Ano samlaangan nga orayan anak ko. Amangan no saan pa'y anak kasagana, amakikasarkan ka. Anya manindag itain sakom si Kaalan. Nakariing kamot kaya man bakit. Natang tilinaon ti sako. Mapan ko man isursor di sentro. Anya kamutan. Awan ka di ti daduma ang mabalin a pagtrabahoam dita. Nadalo sa pagsapulan ti kastoy bakit. Wen angam kontento ka iti kastabiyag mo. Agi sur-sur-sur laang itinatang. Uwan bakit. Tinapatag kat awan daldala pusa ka para katao. No siyak ti saludsudam. Sa anak akontento iti kasasaad tayo ita. Aganos ka pa lang bakit. No makarunong tayo, di agipatakder tayo matitidak kalabalay tayo. Kasi ti balay ti karuba. Kaano nga rod, kat manulaang mati mapaglakwam iti may sang aldaw. Jak amo no ka ano, ngam amok nga addan tulat ta, bakit? No kastalaang ti trabahom, awanlat amukon alan. Agpatinggalaang iti drawing adakkel abalay nga ibagbagang. Imbes nga upayan nak, suportaran nakit di ah.
Pag tinulungan ta aton uyan na iti arapap ta. Pudno ka de, jemang mangag ko, nga is-istoryaan ni bakit mo kadagiti ka aruba. Agabrod ka numat. Ni, awan iti saritaan mi nga agabrod ni Joyce, nanang. Iso ka no nga rood isang kaibagan na kadagiti gagayam na dito'y lugar tayo. Anya? Wano plano na pay laang. Iso adi na pay naibagakan ka. Jakla mo, nanang. Ang awan mo't nasasauna akas ta kanyak. Pudno ka di tindano ni nanang kanyak? Anya man ang tindanon tinalaing nga inam? Ibagbagam ka no, mat kadagiti ka aruba nga agabrod ka. Dayta ka di? Wan, planok ka talaga ti agabrod. Idi pa'y planok dayta. Awan mo't tikas ta nagsaritaan ta, bakit? Apay, lapdan na. Ay naalan, manulaang mati maururnong mo ngay. Saan nga umdas apagbiyagan tayo? Jak kayat nga umadayo ka. Daytoy laangan ti amok a solusyon. Tapno dagos nga agprogreso ti biyag tayo. No kwarta lang ti gapuna. Lalaingag ti agisorsor iti lakok anateng. Tapno manayunan ti birok ko. Panggasim lang tadi ka umadayo. Jak ka baalan bakit? Pangaasim mat tadi naklapdan iti kayat kong aramidan. Isardeng mun ti aglako. Tas ikatimang taripato iti anak na. Siyakon ti agtrabaho. Siyak langan ti agabrod. Siyakon. Siyak ti lalaki. Iso asyakon. Di mo man ipili ti kayat mo. Si kalangan ti mang taripato iti anak ta. Saan amabalin? Itatakunak nga agabroda. Kayat mo mat ti agabrod. Kat, adangarod kwarta nga aramatan. Tulungan nak ti gayem ko. May mayat ko man o siyak ti agtrabaho iti balasiw taaw. Ta siyak ti lalaki. Ay, dagulit ka man. No imbagak asyak ti agabrod. Siyak. Di naklapdan nga umadayo. Daytoy ka di ti bagbagam akundo unit mo, Teddy? Well, dito ikamatan nga agnaed, Joyce. Aging gaakay kayat ko? Wala. Saan matandakas na agnaed ka dito'y? Siyak, ti makamoy ti amin. Ay na, agyaman lang unay kan ka. Kamaudyanan na. Mapadasak met laangan ti agbyag akas na doon niya. Awanan yaman na. Ag-enjoy ka lang. No kayat mo ti uminom iti arak, anda stak ko dita. Anda mo't lang makan iti ref. Ay na, maguslak launay ti sofa, Teddy. Awan nga min ti sofa iti banay, tapuro kawayan mo ti tugawan mi. Manipo dita, naluknengen ti pagtugawam. Saanan anatangken akawayan. Mabalin ka di nga ibatik pa lang ti anak ko kada kayo, nanang. Papanam, ala nanak ko. Kasi iti sigod agisursurak manan iti natang iti sentro. Naimbag lang adda maigatang iti masapsapol ti anak ko. Nag-text ti asawam no sa dino ti ayan na ita. Di na matriplyan agiti text ko, nanang. Uri ti awag ko, di na sungbatan. Impadas ko tinagsaludsud ka dagiti gagayam na akalugaran tayo. Ngam di damot ammo no sa dino tayan na ita. Ay, napanan nangarudan nga eh. Madama siguro ti panangilakad na iti papeles ng agabrod, nanang. At ang amin tayo ibagbagaan na agayim na amang tulong ken ko na. Iso siguro ata yan na ita. Mala, siya kundi makaamo iti apo ko. Tapno makatrabaho ka, anak ko. Agyamanak, nanang. Dagasak to inton malam. Makatawanan tinapalabas si pimanaw ni Joyce. Nga maging gaita, awan damag tayo may papankan kwa na. Diya akong makontak ti number na, nanang. Diyak pa'y katamo no nakaabroden wanaan niya. Naka-abroad siguro na. Ngam apay nga'y adi matagpariknan. Di na nga takailiw ti anak na. Nanang, Amangan no adamot tin na am-amun ay jay abroad. diya ka mo, nanang. Kat kumusta gayam ti planom akarinderya. Matuloy ka de. Muna na. Urayak lang nga pumanaw da manong dino. Tas sakti sumublat iti pistoda. Pangrogrogyak man.
Tapno saan ako na mabambando nga magmagna kan makadwak pa iti anak ko. Na, anyat napasama ka ko. Kunaklakit din o adda kay di karinderya. Nasapakan samot anang rekap. Anang, awanan. Insukat na kami ni Joyce iti sa balay. Ano ya? Dakaro ba nakakita ken ko na iti may sa amol na nang. Anda sa balya ka holding hands na. Anya, no kasta, saan anag-abroad? Saan na nang? Lalaki ti makagapuno apay api manaw. Ay sus, day takit din. Apay ang aramid ni Joyce ti kastoy ka na kami. Agbalin ka na tibker para iti anak mo. Laglagi pom asikalaang tinamnamaen ti anak mo, anak ko. Aklunum latan ti amin, tawanen ti maaramidan tayo. Agdigos kan tay suot mo na ti akawas, Joyce. Ni, an-anwag day Teddy? Basta aramidem ti bagpagak. Makatawan na pinakpakan ka. Panawanan, tapno agbayad ka. Anya? Awanan ti ado asaw. Agawa am tiyag kunay, tada papananta. Sigurado nga adumanen ti customer ita. Pangaasim, di mo aramidan ti kastoy kanyak, Teddy. Maasyan ka kumakanyak. Di kag balin ana arte. Sana mabalin nga agsadot-sadot ka. Dito'y kan nga agnaed. Dito yan, ti balay mo. Saan? Tiyak kayat dito eh. Agsingsingpet ka. Tano saan makaraman ka kanyak. Anya ti aramidak iti da ito'y alugan. Ag hindi di ammo ka pailang. Amok akay kayat mo matlang. Ala, sumrakan. Tay kan dadokteri daw. Di mo panggapan taglibas. Tatalaga ang makaraman ka kanyak. Maasyan ka kumakanyak, Teddy. Ibatam ti imak. Orayan nyo asumangpet lagi ti customer nyo. Lalaingan nyo. No kayat nyo pa itagbyag. Si katinobya ni Teddy, di ba? Juan, siyak nga rod. Ay sus, impyerno dito nga lugar. Kinaagpaiso nakat ex-snack matlang na diya nga Teddy. Talaga nga aramid na timang al-alilaw. Innam nga bulan lang ti relasyon mi idi. Idi kwan na umakanyak. Insarak na kit din iti illegal nga negosyo na. May saakmat lang nga naalilaw na. Kasla nasingpat ngam nangisit ti kaunggan da diya nga tao. Awan ka diti pamuspusan. Tapno makalibas tayo iti da ito alugan. May salang tamok nga pamuspusan. Anya da ita. No nasayat nga tao ti agbalin nga customer mo. Mayat. Ngam, man matikas jay. Kaadwan kanya dakat demonyo. Diyak kaya ti agbayag dito eh. Adda pamilyak amang uray kanya. Ay, uray siyak mata. Nasurok nga duwa nga tawan ko ito yan. Baka ipagarop ti pamilyak nga nataya kon. Narigat nga kalabanan ni Teddy. Diyak amo no makarwarta pa ito nga si Bibiyag no haanan. Adenyeg ko nga bastoyo. Awanan ko itiba. Di nakpilitan namang kabilkin ka, Joyce. Adan tumitla aldaw mo, Teddy. Siguradwak apagbaludan ti pagturungan. Una, no makalipas ka. Ngam no sakti si ka. Di mo namnamain na mapasamak pa na ita. Aklo na mo na ito tigasat mo. Tiagserbi ka nagiti boss mo. Kaya't kunti pumanaw iti da ito alugar, ani. Adda pamilyak amang namnama iti panagsubli. Inaramid kumatla ang amin nga pamuspusan idi. Nga maging gatad takat adaklad tamat itoy. Nagasat nga ron ni Kiara nga karumit ko idi. Ta nakatumpong iti nasayaat nga customer. Nakalibas. Ngamda kami na. Hana kami mat nga natulunganan. Ikarim kanya. No makatumpong ka iti nasingpet a customer. Kat makalibas kay ti da ito alugar. Sublan na kami. Tulungan na kami. Wen, promise data. Addan to aldaw day at Teddy.
Jak pulos impagarop. Ang makaipatakder ka iti kastoy kadakkel abalay, anak ko. Wan nga ron nanang. Ket agyaman ang iti tulong yo. Ti panangaw awir yo iti anak ko, bayat ti panagtrabaho. Deserve mo da ito'y anak ko. Saan kayon amarigatan nga agama? Tadan negosyom apagtagilakwan kan pakanan. Pagbiyagan tayo kung hayo ananang. Ay, talaga asaanan ang nagparparik na ni Joyce kada tayo. Linipat na kayon ang aming pinsan. Wan nga ron nanang. Sana bali. Anya nga ron. Talaga akasta. Agawa agtag taray. Agyaman nak na adda anak iti gundaway ang nakalibas iti daidya a lugar. Ay, nakapsot ako na. Mabisinak pa yan. Ikarigataklat na di makadayo. Balasang ko! Oh, yagring ka! May initan ka dito nagturugam dito igit ti kalsada. Tunungan da kumanan. Apay, balasang ko! Nas ka na makapag-report ka dagiti polis. Jakpay kaya timatay nana. Tulungan da kuma. Apay aya, anyat napasamakan ka. Adda intarayak a tao nana. Lino ko nak. Inla ko nakitang tuduma lalaki. Imbugaw na. Anya! Ay, sumurot ka nga ron kanyak. Kuyugan ka, iti kasitgan a police station. Ay, agya manaklaw na iti tulong mo, Joyce. No hangaga po kanyam, makaging katagtak at ada kami palang ijay. Awan anyaman na ani. Pagbaludan ti bagsak da at Teddy. Siguradoon tayo nga haanan nga makarwar. Agraman na gijay alipuris na. Adda akon alan. Nagdakkel ti nagbaliwan ti balay tayo Apay nga itakala nga nagpakita. Sa dino tinapnapan na mitilas udya ano atawan. At idug asalay sayan alan. Katsapay na kumata mapakawan na. Pagbababawiyak ti panang panaw ko kada kayo iti anak ta. Apay di mo song batan ti saludsud ko. No saan na pud no anagabrod ka? Sa dino nga ro tinapanam. Simuro tak iti tao ngayong pagarup ko ang makaitad iti nasaya at amasakbayan kanya. No kasta, pudno ti chismis di ti lugar tayo, nga adda lalaki anak kitarayam. Wan, di ako nilibak dito. Makatawan lang nga nagdan na kami. Kalpasan ti makatawan. Insarak na iti iligal na negosyo na. Naimbagatan nakalibas ang madlaan. Aninya. Pangasim kumatay ka na kiti may sampay ang gundaway, alan. Sulnitag tinagkurang. Pasensya kan, Joyce. Ngam uray mapakawan ka. Awanan planok ang makisinobyan paikan ka. Sapay ko mata maawatan nak. Awan maaramidak no kasta ti desisyon mo. Ngamawan sa bali apa pa na. Numabalin. Magkipagnaidak dito'y balayo. Tapno makitkitak lat na ti anak ko. Oray ang bali na kakatulong yun o iso. Pasensya kan. Ngam di ka mabalin nga awatan di ti balay. No kaya't mo ti agpaay kas katulong. Ag-stay out ka. Sige. Oray agabang ako na. Basta maasikaso kayo iti anak ta. Ngam pangasim, ta di mo biglaan ti anak ta. Di mo namnaman, amaya sidag na adagos tirit na anakin ka. Tanabayag ba't nga rod, adi ka nagpakpakita kin ko na. Wan alan, ano sang ti mangay ayo iti anak ta. Daytoy kadila ang ti malabaan. Ne, nagsapa ka mo't kay Medi ti balay, Joyce. Wan, tapno ado ti malpas ko ang trabaho. Okay. Adda merienda iti kusina no mabisin ka. Ti anak tangay. Ayan na ka di. Adda iti salas. Good morning, honey. Oh, adda ka mo't gaya man, honey.
Kunak man no alas 12 ka pa'y nga umay. Naipospon ti meeting mi honey. Iso ngay maya kon. Tapno mapagsaritaan tanti may papan iti kasarta. Nasayat mat nga ron, Lukasta. Un gayam, iso ni Joyce, honey. Ti ina ti anak ko. Kat nagpresenta nga agkatulong diti balay. Inawat ko, takahasiman. Kumusta kan, Joyce? Nasaya at latamat, ma'am. Wala, mapantan iti kusina, honey. Itimplahan kay ti Diyos mo. At damat gaya man nobya ni Alan, nanang. Wan, agdwa atawundan ka ni Katrina. Kinapudno na, plano da pa yun tagkalaysa. Isumat lagayam asaanan ang nakisinublan kanya. Tadagayaman kasukat ko. Kinapudno na, mano atawan nga inururay na ka ti anak ko. Natagtakan siguron iso ang nagsapol matan iti sabali. Awan ti daddo maapabasolak. No di ti bagik matlaan, nanang. No sa anak ko maapimanaw idi. Sa anak ko masaksak,tan ita. Di ka mapukawan itinamnama. Maamam mom tumot ti lalaki aparakan ka. Kano dumteng manday ta ka nito. Sapay kuma tamakontentukan iti may sa alalaki. Balasang ko. Naibagam ka di itinobiyam ti may papankan Joy sa anak ko. Wala nang. Amumatan ni Katrina ti amin. Imbagak ti amin kan kuana. Awanin limad ko. Kat, umanugot nga rod nga agpaay ababaon ninyo ti ex mo. Wala nang. Nasaya at tao ni Katrina. Amok ang maawatan na ti sitwasyon mi ita. Nasaya at mat nga rod no kasta. Kunaklakit din no saanan ang matuloy ti kalay sayo. Sana mapasamak dayta nanang. Agin innayat kami kan ni Katrina. Agikatakon kas katulong niyo, Alan. Ha? Sigurado ka? Iso ang nagboluntaryo ak ngagbalin ababaon ninyo. Tamang namnama ak ang maurnos pa'y ti amin iti nagpaitanta. Ngam panagkunakat saanan ang mapasamak dayta. Ha? Amok ano ipilit ko ti bagik dito eh. Kat adada masaktanak. Agaplayak laangan iti sabali. Sika, ano niya ti desisyon mo? Addalaan ko makidawakan ka. Anya na ita? Di na ko maparitan amang sarungkar iti anak ta. No kaya't maamakita ti anak ta. Nawaya ka lata, Joyce. Saan ka aparitan? Agyaman nak iti kinaimbag mo kanya. Nga uray na dagsan tinagbasulak, Alan. Napalabas ang dayjay. Nakamove on ak matan. Idawdawat ko. Asapel ako mata dumteng tumat ti lalaki aparakin ka. Biyag. Ti tao. Dahil ka diti balayo, Mateo. Nagdakal. Nagbayag kamat nga minan nga awisan nga umay dito eh. Ngam kanayon mat nga one time mo. Ne, ang daman kaya mo sa ngailim, ating ko. Ay wan mano, iso ni Abi. Gayom ko. Abi, iso ni manong ko Jerry. Hi. Adagayang kabsat mo agwapo, Mateo. Nangaw ka magkaya maling ha. Ay, sige ha, panawan kayo pa. At ang amin nagururay kanyak di tarwar. Sige manong. Diyak ngamin impagarop. Adagayang kabsat mo agwapo. Ay true. Ngam sorry kalain yan. Ngamin, ada nobya na. Ha? Ay, sayang. Ngam di pa'y mo't nagkasal. Adapay namnama. Anya? Aday ta ka man na Abi friend. Tunggalak kita ta. Ni manong ko ti kalain mo sa ludsudan. Kinunakmat kin ka busy iti ayan ti nobya na tay jay. Pakpakumusta aklaan mat. Saan mat siguro adakas no crush ko ni manong mo. Ay na, isardeng munday tang arapaap mo. Tamasakitan ka laang. Ay wen, umadanin ti birthday. Umay kantoy di balay ha? Sure.
Kaano ka din di kasangay mo, friend? Pasensya kan, friend. Naladawak na imay. Taado ting sambot ko nga inaramid iti trabaho. Agpasudnodak ko man ket. Kung naklakid din o di kan makaumay. Di ka ka din agpasugnod, friend. Uray ka dakon. Aywan, ada ka din ni manong mo at Cherry? Kat siyempre mabalin ayang awan di kapsat ko itakasangay ko. Talaga? Oy. Di ka pa ilang gragragsak. Takadwa na tayo suntubi nga ipag ko. Ha? Ay, kunak no nag-breakdown. Ay na, di ka nagarapap. Di na ka mapansin day dyan. Tadakit nga rod nubya na. Grabe ka man. Kahit ayan da nga rin itinobya na. Rimuardan, intulod ni manong ko tinobya na tada trabaho niya. Adun tinainom mo, abi. Di mo unay. Tama nga no, di mo ka ba ilang tagawid? Bay, anak kadilatan, friend. Sana bale, tanayra na day off ko intun bigat. Wala. Ngam di mo kumaunay. Nabartik ka. Relax ka lang, kadi. Kabalak pa'y matibagi. Man, di mo pagawi doon nabi. Ditoin balay amaturo. Madlaw ang nabartegan. Huwag nga rod manong. Kastamat lang ko matibagakin ko na. Kabalak pa'y matagmaneho. Di ka nakidkad, friend. Narigatin. Natapay mapasamakin ka di tatanan. Kan may sa, ni manong kun amis mo tinangibaga at ito'y ka na maturong. Oh, thank you, Jerry. Concern ka matgayam ka na. Ha? Ay na manong, di mo ko may kaskaso at ibagbaga ito'y gayem ko. Naulawan. Sige. Panawan kayo pa ya. Taas si kaswag dagiti sa nga ilik, Jerwar. Jerry. Jerry. Abi? Apay nga taka dito silat ko. Hindi mo ko na napagkadkadan na pailang ang Jerry. Saan ka di anapintas? Ha? Kuha. Please, Abi. Rumor ka dito silat ko. Di ka danang. Tawan sa bali ang makamoy ti daytoy. Sika, kansyak laang. Di ta ibagbaga iti uray asino. Abi? Manual daw na kaslawan gaganay gaya maabay. Kan pasaray makitak ti panagbakwar mau. Agpudno ka man kanyak. Masikog kan samay. Wan, nanang. Kunak tupay kahit. Di mat kunam ngawan boyfriend mau. Kasanwa nagsikog ka. Asino ta matisikog mau? Nanang pangaasiyo. Di da ko man ungkan. Saan na bali ta kabailak apadakilan to ti anak ko nga uray awan amana. Uray kumaano inyam ammum kanyak ta matisikog mau. Saan ang mabalin nanang? Ngamin, umadanin ti panagkasarnang. Anya? Akat apay nga ron ngay manugot ka nagpasikog kan kwa na. Saan yun ang problema ang day nanang? Tinapatag adan anak ko. Jak pagbabawian ti kastoy a sitwasyon ko, nanang. Ha? Ni Mateo mawawag. Hello, Mateo? Mat ko naman. Sana Mateo? Kasla akla nagbus ko launay no ibalikas mo ti si bubukalanagan ko. Nagala sa dinggan. Alawanan, Mat. Ngam apay ni mawag ka. Anya nga apay. Oy, babaita. Nalipatam ka din. Itati ka sa limanong ko, Jerry. Ha? Di mo ko na nalipatam. Kat sikat ikaw unaan nga inawis ko. Mat, pasensya kan. Ngam madi ngamin direk na kita. Kaslag kakapsutak. Jak ka ba ti dumar ay itikalay sa ni manong mo. Ha? Apa yun nga eh? Mapan ka nga ro dapat check up Wan, mapanak tong friend.
bulan din na palabas. Manipod-impod no mamasikog ka. Nga maging gayta. Di mo pa ila ibagan o sino ti amati sikog mo, abi. Talaga ka ti adi mo kayat nga ibagan o sino ti nakasikog ken ka? Sorry ang talaga, Mat. Awan maisungbat ko iti dayta. Sige, di ka pa ila pilitin ita. Tadyak kayat ama stress ka. Naimbag ko man o saan ka masikog. Agyaman nak tamaawatan nak, Mat. Aywan, ada ka din na panunot mo anagan ti ubing? Awan pa'y nga rod. Tadyak pa'y amo no babae wano lalaki ti sikog ko. No kayat mo, ipa-ultrasound mo. Kuyugin ka. Sigurado ka? Alaman nga ron. Agyaman nak, friend. Manong, agdua atawan metan din na palabas. Manipo di din nagkasar kayo kinimanang Janine. Nga maging gayta, awan pa anak yo. Ay, awan pa nga ro dating ko. Sa bagay, sana pa'y siguro at tiyempo. Adan to siguro lata, manong. Aganos kayong aguray. Awan na, ding. Ne, adan sa akin dilakad mo ah. Nakapalis ka man. Ay, wen, manong. Mapan ko man sa rungkara ni Abi. Itad ko man do'y pasarabok para itanak na. No kasta, adan asawa na jagayin mo. Awan asawa na manong. Naganak abalasang. Ket aging gayta, di na pa'y laimbagan o asino tinakasigog ken kuana. Di na kahit nga ibaga. Ilimlimad na. Ha? Mano ti tawan di anak nan? Agduan tun manong. Kasta gayam. Jak amo kasta tinapasama kiti gayam mo ah. Kasano ama amuam, kasan meten nga umay dito balay. Wani nga ron. Ala, panawan ka pa nga manong. Tani, aldawan. Itagas ko lang to'y pasarabok iti anak ti gayam ko. Sa agdiretso iti opisina. Masikog gayam ni Abi. Asino nga ti ama ti anak na? Amangan mo't no. Oh, mariribo ka na ka. Tsaka mo ti panunutag. Adda na pasama kiti nagbaitan mi idi kini Abi. Ngamjakin bagbagay ta sawak dayta. Ayayatak ta sawak. Ngamno apay ang nagpailoyo sakit isulisog iti daydi arabi. Oh. Amangan mo't no siyak ti ama ti anak ni Abi. Jerry, love. Maturog ka na, rabiin. Apay akas lang ako nagtipang panunutan. Ada ka di parikot mo? Awan, love. Awan. Ala, maturog tan. Narabyan ka matasimmang patanak ko. Malahing ka mga nun, nakaturugan ta anak mo. Pasensya kayo, nanang. Nag-overtime kami ngamin itay ija opisina. Nalahing ka nga ron mga nun, tamangan numakariing ta anak mo. Kat sa pulan na kadagos. Di mo tuman masangot ti mga nun. O nanang, agpuli sa klabiit. Nay, adaawag mo anak ko. Sige, nanang, sungbatak piit. Jerry, apay nga mawag ka. Anya ti masapol mo. Parang kunak. Sika siguro taday baga na kanyak. Ha? Ni, awan ang mukha bagakan ka. Kan pang asim. Adan asawam. Di na kuman awagan. Amangan no pagimunan nak ti asawam. Agsarak ta kuma. Kahit ka kasarita. Ha? Awan ang mukha pagsaritaan ta, Jerry. Pang-asim ta din akong awagan. Bye. Apay akala at ngay mawag kanyak ni Jerry. Ha? Isumanan ti umawag. Jak sungsungbat. Apay mano, anyat mapaspasama ken ka. Manungal dawan ang kasladi ka makaidna. Ada ka di parikot mo? Kahit ko kumama kasarita ni Abi iti personal. Ha? Apay ni Abi mano. Kan, di mat nakasarita mo niti cellphone.
Tay nalamkat nga ron tinumero na kanya. Jak nakasarita na imbag. Tamadlaw alikliklikan nak. Anya? Ne, apay kumangay aliklikan na ka. Itaan niya aga po, manong. Ni, si kamat gaya man. Umuna ka, itaman pa'y apin masyar ka. Kinanlaan na ka. Agyaman nak. Ay na, tsakon imbakpaka mo ti umay ko. Tapos masurpresa ka. Oh, ayan tayo anak mo nga. Apay jak makita dito balayo. Ingkuyog ni nanang ijay ili. Ada kaming kahit ko saludsudin kan ka, friend. Ha? Ni, anya day ta. Agpudno ka man kanyak. Asino talaga ti ama ti ubing mo? Jaket ko mapanunutan. Ngam kasla, mapagsusurot kon ti amin. Ha? Alan, friend, ibagamon ti agpayso kanyak. Kinapod nun. Marigrigatan akmatan ang mangilimlimad iti amin. Panawan siguron, tapno maamuam ti agpayso. Ni manong mo a Jerry ti ama ti anak ko. Anya? Kasano na pasamak tayta? At ang relasyon nyo iti kapsat ko, kasta ka di? Awan. Ngam iti naudi nga ipapan ko iti balayo. Idi kasangay mo. Adda na pasamak iti nagbaitan mi. Kat nagbunga dayta. Anya? Nga manipod itin. Jakon nagparparik na iti kapsat mo. Jak kayat ariribukan. Taadakit nga rudan asawa na. Ala! Kat iso nga inlimad ko ti amin. Tadyak kayat amadadang iti relasyon da iti asawa na. Ngamin, basol ko, friend. Impamuspusak ti amin. Tapno masulisog ko ti kapsat mo. Anya? No kasta? Pudno timbaga ni Abi kanyak, manong? Ay, jak ilibak matading ko. Wen, at napasamak idi ka na kami kini Abi. Ngamjak impagarup ang nagbunga. Kat, kasano nga rutitan, manong? Nupudno nagtaot kin ka ti anak ti kayim ko. Suportaram. Takaasim at ubing. Jerry, anya ti kayat asawan tinangag ko. Ha? Love? Pudno ka di tinangag ko nga da na si Kugam. Love? Agpalawagak. Kunak man no ayayatan nak. Nga maapay ang naramid mo ti kastoy kanyak. Janine, love, nabayagan na napasamak na jay ka na... Inalilaw nak, Jerry! Janine! Mabitang! Janine! Ala, surutim ta sawa, manong. Agpalawag ka kinkwana. Ito tanay sa laysay kunti si Bubok kala napasamak. Sabay ko ma, tamawatan. Gan mapakawanak. Sorry, no nagpasulisog aki ti day di babae, ti day di arabi. Ngam, saan na pulo sana ulit day di love. Patyan na ko ma. Kat, anya nga rin ti planom iti anak mo. No, okay lang keng ka. Suportarak ti anak ko. Sana problema day ta kanyak. Awan basol ti ubing. Iso asike. Palubusan ka amang suporta ken kuana. Ayayaten ka. Iso ang mapakawan ka. Sana balit na naglabasan day ta. Oh, agyaman ak, Janine. Jaklaim pagaro pakasta tinapasama kanak ko. Anya tinaskan nga aramidak, nana. Ay na, di mo mabalin ay himot ti ubing iti ama na. Adalat ta karbungan na kuana. Ngam amangan no tagi ko andan ti anak ko. Nang runakit damag ko nga awan pa'y anak de iti asawa na. Saan mo't siguro anak ko? Nana, Pagsaritaan nyo adwa day ta. Nuan niya ti rumbang nga ramidin nyo para iti anak yo. Agyaman ak. Tapinat gamdikid daw kung hagkita ta.
Jerry, Di kagdanag. Awan da ka sa panggap ko. Kahit kula pagsaritaan ta ti may panggapit anak mo, anak ta, kunak ko ma. pasensya kan Jerry. Di na kami kumanriribukan. Agtalinaid kumalatan apalimod ti amin. Akas itinaglabas adu atawan. Ngam, di mo mat kumaipaidam kanyak ta anak ta. Nangrur nga, kat awan anak mi kini Janin. Kinapudno na, di na mabalintag sikog, tadla problema ti matres na. Iso akayat namat amakita ti ubing. No kasta, amunan ti may papan iti ubing. Wan abi, imbaga akong ti amin kan kuana. Nasingpat na Janin. Maklon na ti may papan iti ubing, kahit na kano makita. Pangasim abi, patgam ko matitarigagay ko. Kat, pasensyakan. Lawan na itultulong ko kada kayo. Tadyak amon tinapaspasamak kin kay tilasod ti dua atawan. Manipod adda napasamak iti nagbaitan ta. Aklunak. Intanam ko dagos kin lipat dahi di napasamak iti nagbaitan ta. Kaputad dakik nga rudan nobya kidi. Ala, di mon ipalagip day ta, Jerry. Kaya't kumatan nga itanong kan lipat ti anyaman anapasamak kada ta iti. Umdasan ti anak ko nga adda kanya. Kamaudyanan na. Nagsangot amatlaangan, Abi. Sorry, Janin. No anyaman tinapasamak iti napalabas. Awan panggap ko amang riribok kada kayo. Kinapudno na. Nasaysaya at kumano agtali na idlaangan alimad ti amin. Kaya't ka kumamataguraan. Ta, aklo na ka nasakit tinakam ko ididamo. Ngam, amo ka awan basol ti ubing. Kan may sa, amo ka jak to pulos may paayan iti anak ni Jerry. Ngamin, siyak ti adda diferensya na. Kat agyaman naktasaan mo nga ipaidam kada kami ti anak mo. Italaang manan amakitak ti kinaragsak ni Jerry. Nupay nasakit para itibiyang ko ti kaadat anak ti asawa kitirwar. Nga masapul nga aklunak. Tadaditan. Ulitak manan ti agkid daw iti pamakawan kan ka, Janin. Saan mo napanunutan day ta, Abi? Tanapakawan kayon adwa iti asawak. Oh, asino dyan mawag? Ni Greg. Ay, tay boyfriend mo feeling gwapo? Hay! Naka-feeling da dyan, nobyom. Panagrik na na, kat ag gusto amin na babae kan bading kan kuana. Surun kon? Nakiwin na suwasan. Tanamuan na nga adda anak ko. Naimbag man, tayong pakita na nadagos ti podnong ugali na. Saan mo a-deserve ti kasya klase ti lalaki? Ay, nasaysaya at sapay kit din adya kon maki-boyfriend. Ipamay saklatan ti panawon ko iti anak ko. Kat, no dalakid din na sayat a lalaki ngagdaton ken ka, apay kid din na di ka makinobyo. Ubing ka pa'y mat, kat napintas ka. Di mo pa kadanakan ti anak mo, taadu kami ang mga ayat ken kuana. Janin, love. Agyaman na kiti kinasingpet kin kinaman nakaawat mong asawa. Naklon mo, tinapalabas ko. Awan na pintas sa mapasamak nuguraan ka, kan apaan ka. Ingkanto man kiti alaan man ti anak mo, takailiw ko manan ang makadwa. Ay, wen. Intiks na itayo mapangkualaan ni Balong. Tamakumikom ka no. Madamang amin ti panangipagnanay ti papeles. Para iti panagkasarda iti nobyo na. No kasta, adda nobyo na? Adda ka nun. Yaw awis na nga rin ti kasarda. Ibaganan to kanunoan niya apetya. Kat nasayaat nga ron ano kasta. At least, nakasarak matlangan iti lalaki amang seryoso kan kuana. Agabrod kami iti asawak, Jerry, Janin. Kitda kayon ti pangital ka kinibalong. Tanakapsot matan ni nanang. Sige. Awan paglanagam kin ni Balong. Ta saan mi abay-bayan, Abi? Wen, Abi, napatigunayan kada kami ni Balong. Di mi mabalin abay-bayan.
ipatagmi iti kasta unay. Agyaman na kada kayo, Janine. Jerry, sana bale, taka na yun to ti umawag iti anak ko. Biyag ti tao. Apaw, anyat orasan, Alvin. Ngam ita ka lang nga agawid. Kaslawan pamilyang awidam Mari Nadia, pasensya ka na. Naimasan mi kin ni pare Alvin, tinaginom. Gamsa na bale, mare. Tapasit lang mit kiti. Basit nga! Di nantupay ka ba ulan na yawit ti bagina? Kat si kamot, pare Eric. Di mo kumamot itulok ang mabartek ti kasta unay to'y asawak Mala, sumurkan, Alvin. Isara ko. Tadi nakabaylan ti bagina. Humaykan, pare. Nuda kayo tinagkuyog, kaslaawanan ti bigat. Tanalabas ti panaginumyo. Inton sumarunuman, kadimon aw-awisan nila kay ko. Taawan na saya at nga ramidyo, nagkadwa kayo. Pasensya ka lang ko mana, Mari Nadia. Basta nagkuyog kayo. Nabartek kayo, no agawid kayo. Ala, agawid ka mo ton, pare Eric. Agyaman na klaangan iti panangitulod mo, iti asawak. Nanang, nakita yung ka din ni Alvin? Wala sa ison iti malum. Sumipngeten. Napnapanan naman nga tan. Ay, Jackman, amo balasang ko. Basta impakada namit kanya kamala daw nga agawid. Damot ti cellphone na. Ngam di namot sungbatan ti awag ko. Ay na, talaga apagpungpung tutun nakmanon da dya lalaki. Kanayon ko matabagbagaan dya anak ko ngam. Ay na, no inawis dan, saan na malapdan. Ay tinasaya at umunakan na mangan. Saan mo nga urayan, ta sigurado ang marabyan man nanday dya nga agawid. Syaklat tan ti manguray kan kwa na. Sa ano nanang, agbidan talatan amangan. Makaamuntumot iti bagbagi na makaawid. Ta sigurado na bartek man na sumangput day jay. Ay, di na lang pampanunuton nga adamasikog nga asawa na. Jay laag lang ay ti aramidon na. Kasla baro. Nala, intangaron mga nun balasang ko. Di mo lablab san tibisin mo. Nang runakat masikog ka. Pasensya ka na, pare. O mo na akong nga gawin. Tani, diyan mo ito napuputan ti orasan. Agalas 9 mat gaya man. Sigurado, kung tanak manan ni bakit ko, nang runan no mamanasi ka manan di kadwang. Kabalang pa ka dito ag-drive, pare? Kabalak pa, pare. Pare, pakibagalatan ka ni kumare. Pasensya na. Taberdikmit nga men. Isapi na inom ka. Tinasaya, pare. Urayam tayo lasin ni bakit ko ayawid mo. Tapno damot may sangput mo si Dal na, pare. Agyaman na, pare. Awan man. Inri ka panakmanen ni bagat ko. Kaguro na kamarin. Tanaladawa ka ng kawin. Nadia, bakit? Look naman tiri daw. Nadia. Anya torasen. Ita kala sumangput. Nagawid ka anak ariwawa ka pa'y ni kababain ka dagiti karuba. Nakaturog dan. Nagkunang amin nga ilak mo tiri daw kita mo man nga gawid ak bakit? Ijay kan balay ni kumparem nga agnaed. Amok nga isumanon tinang sungsungken ka naginom. Birthday amin ni pare Eric bakit? Isa pinagbigyak mo ito na. Inal daw lakit din nga birthday. Ta inal daw tumot tinumyo. Awan pa'y aldaw alimpyo kayo. Saan mo na bakit? Nakaro ka mat. Bay ba nakamilot na ka din? Sana ba rin? Tarak lang mo tibisa mi. Saan kami agbababay? Nita, kalintigan pa'y laang. Malalala.
Ingkag pulisan! Ne, nanang. Da kayo matanda dito yung kusina. Nagsaba kayo mata na nag-ring. Agkat kasano, masya na kija asawam. Naimbag kumano saan amasikog. Putot ka mga minaputot. Ninanang mat. Bayan yung lagta ka di. Tapo ko yung matday jay. Aywan. Napanandya manugang yo. Ingka kita ni Jelly Code. Ang mga nwaglablaba manun. Ingka man kiditulungan nga agsakdo iti paglabana. Tay supay amaksay nga aramidan na may. Naitanto mo ngamin inom tar aramidam. Alang arod nanang. Ituloy yung latang tagluto. Tayo naktulungan dya asawa. Kumare, naimbag na malam mo. Anda ka din na kumpare. Nay, si kamagayang pare Eric. Apa yan? Di mo kunaan nga da trabaho yo kat Domingo ita. Hawisik ko man ni pare Alvin, mare. Apay, papanan nyo man ay. Kwa, mare. Ne, pare Eric, sigamot ka yan. Sumrag ka, pare. Sigamot bakit? Di mo pa'y pinostrict mo ni pare Eric. Dito lata mo ridaw, hindi pagsarsaritaan yon. Makaamo kayo man da ditan adwa. Pare, umunag ka. Pasensya ka latan na, kinibakit ko. Okay lang, pare. Madlaw kumat ka na yun, anapudot ti ulo na kanyak, pare. Saan mo, pare? Nairon-ron na lang no kwa. Anyat gagaram, pare. Pare, perti nga mente buriyadak ng anak ko. Awisan ka kuma. Nagsaruno kayo lagayam ni iti kasangay. Di ko pala pinagmaymay sa ti pa nagpaskan nyo, pare. Ita talaga ti paskan, pare. Nagpainumak lang hindi na minsan nga daw. Ay gat inuman nga rodo na. Anya nga nga rodo, pare. Saan ba ta ka na yun? Day taman ti kunkunakon. Kundi sa rungkar ka pare. Inom man tayaw awis mo, hindi ta asawa. Ala, pare. Umunakan. Agpula sa klaay. Sumaruno akan kan. Ay nananang. Dahil ito'y mantay kunkunakon. No agkuyog dagitang agkumpadre. Di daam mo tilubong dan. Ingkalat ta maturugan na. Tasya kunti manguray kan ni Alvin. Ti pagdanagak nanang. Tay nalaos ti bartek na. Sa agdrive. Ang mga noan niya ti mapasamag kin kwa na. Baam tabagbaga ak tumanan di asawa manak ko. Bareng denggen na kon. Pare, itulog kan. Nalaos ti bardak mon. Di mon san ka bagalan dagtry, pare. Unak mat nga kontrol lang. Tare, siyak tumanin ti pabasulan ni bakat mo. Saan kami na makita ni bakat ko, pare? No, kasano te kinasayad mo kanyak. Makikita na lang. Katay kinamamartak mo. Mawatak mo ni bakat mo, pare. Nagdakal to may utang ko na yung baganakam ka, pare. Taka na nagabotangan. Tunggal masurtak. Saan gamin nga mo ni bakit ko na kita nararamidam, pare? Payamon, pare. Diyak mat sing-singiran. Kan masa, impilang ka nakaslak kapsat ko, pare. Ura mat siya. Nusyakdag ka sa pulan, kat tultulungan nakmasan ka di. Basta di kagbabay ko masidagan niya. Nagkasapulan ka, pare. Tas si dadana ka tumulong, okay? Agyaman na ka talaga ka, pare. Bakit? Lalaki timpas kay mo. Liman ti anak ta. Pangalalaan ta nga iti paggastos ta kadakwada. Kat awan urnong ta. Saan mo na pagnanagan dito, bakit? Tinapatag, kat nasa lunod kayo kadagit anak ta. Nala, sapay la kumata maudin day ta nga anak yaw. Panunutan yaw ti kinarigat ti biyag. Wala nang, di kayo matanagan. Last day tan nga apo ko yo. Nagdakkel ti bill tayo dito'y ospital. Ta private kat nga rod dito'y. Ken na si Esak. Ay, pangalalaan tayo nga iti pagbayad tayo. Saan mo na panunutan dito, bakit?
Siya akong ti makaamoy jay. Alvin sana tilar aramidam. Pangalaam ko may ti kwarta, kat awan urnong ta. Basta siya ti makaamo. Di mon problemain day ta. Paririk, agyaman na ka. Tay manugot ka asaldam pay laing tay dumatalong ko. Saan nga mo ni bakit ko? Tatalagang haong tanak niya jay. Diyak mo ngamin kayat. Ngailang ako tay may sa abakak. Tamasayangan anak mo. Awan problema pare. Ken oray si kalatan timang mula. Tay bingayan naktulangan oray basit. Nalawa ngamin tay taltalunak. Ket amangan no diyak matlama si kaso ti talon mo. Ay na, agyaman ak nukas ta pare. Nagsingpet ka nga talaga. Alvin, liklikam pala ko mga minday ta inom tan eh. Isuti ka na yun na pagapaan yung agasawa. Nang runa itatakan anak na. Wala nang. Kansan mo't nga kanayon? Sagpaminsan mo? Kan liklikam nga minday dya kumparem. Isungsong na ka iti inom day jay. Nanang, nasaya ta tao ni Eric. Isu ti makakaadda nga tumultulong kanyak no kwa. Nga may sumangarod tiga po ti saan niya pagkinkin na awatan kan ni bakit mo. Saan nga nga maawatan ni Nadia ti kinasingad mi kini pare Eric nanang? Saan lang mo't nga arak ti makagapo no apay nga agkuy-kuyog kami? Talaga anasingid kami nga agkumpare, nanang. Pare Eric, nakatsamba tay mula tapagay. Ato tinaapit. Naglako ako ni Eric. Itad kumutun tay bingay mo. Akas nagsaritaan tay di. Antoy pare oh. Ne, nagatumutin tay ta pare. Wen, awate mo. Tabingay mo day ta pare. Intot sumarunulatan pare. Tausarin nyo pailaan day ta. Nagatunti utang ko ka. Ay na, di mo ka din pampanunutan da kita pare. Okay lang day ta kanyak. Eric lakay, ni ka di Alvin tay naggapo dito'y balay. Wan bakit? Itid na tay bingay ko iti sinalda katalon na. Ngam kinunak nga inton sumaruno akraping latan. Kat, apya di mo inawat ngay. Bakit? Mas kasapulan ni pare Alvin dayjay. Tani, at dapat ti maladaga nga anak da. Isupay mo't nga igatang da iti gatas ti ubing Ay, sapay ko mga rod tadida ka abuswan iti kasta kinasaya at mo kadakwada lakay. Bakit? Saan akasta ni pare Alvin? Tay di siyak ti awanan. Isumot ti mang tultulong kanyak. Subsubalitak lang. Naira na lang adata ti addan ita. Isu asyak mo't at imang tulong kinkwa na bakit? Bakit? Gimata nga kiti gatas. Daya par kanda dumupay nga abasto tayo diti balay. Ay ka, nagsaya aton nga Alvin. Itaman pa'y nga awan inom. Apay, liniklikam ka din day nga Eric asungsong iti arak. Di mo ka din iramraman diya kumpare kiti saritaan bakit? Apay, saan ka naragsak? Tanasapak ka nagawid diti balay ita. Kan sana ka nabartag? Ay naku, dakkel nga pagyamanak day talakay. Katsapay la kumatag na nayo nun akasta. Ala, munto'y tanak na. Tasyak mo ti manguba. Aw-awirag, taagi na nakamat. Ay na, agyamanak nga ron no kas talakay. Atoy, mayan anak mo't laang ang tinasakit bukot kan sikat ko. Naktangan siguro anang uba iti anak ta. Alvin, naggapgapwa maya? Itay pa'y nga gunoon iti cellphone mo. Diyak mo ton masangwas yung batan, tani. Sumanangit mo to'y anak ta. Napan ko lapin na inom tay tarakin ko baka bakit? Ala, sungbatam nga ro dun ti awag mo. Tama nga no napatagmot day tang awag. Sino dyan mawag, lakay? Ni Marie Antoinette, bakit? Tay asawa ni pare Eric. Anya? Apay ka no? At kano di hospital ni pare Eric. Naaksidente da itay bigat. Anya? Kat, kumusta dyan kumparem? Natayan ni pare Eric. Anya? Marie Antoinette, makipagladingit akin ka. Agyaman ak pare.
Awanan. Pinanawan na kunti kumparem. Kasano kami paitan. Makonsensya ka, Mare. Tadyak na sungbatan ti awag ni kumpare kanyak. Umawawag kanyak. Ngamjak na sangot ti cellphone ko. Nalabit. Kahit natagpatulong iti daydi agundaway. Iso nga umawawag. Awan man la tinaramidak met, Mare. Alvin, manual daw mo itong tinapalabas. Manipod na itabon ti kumparem. Manipod idi, di ka mo trimrimwaran. Awan ti makunak iti daydi kumpare. Bakit? Kaslakla na pilayan manipod pimusay. Iti kado tinaitultulong na kanyak. Diyak man lang nasungbatan met, diawag na, sakbayan na tay. Di ka agsaw iti kasta Tauray siya kat. Kasla makonsensya akmeten. No kasta ti ipagpagam. Ta syempre, siya tinakanggag iti awag iti cellphone mo. Ngamjak man lang nasungbatan. So panagkunak, nasaysaya at nulipato munday ta. Tama ka move on kan. Kasla ka na yun ko maparmata ti kumpare ngagkidkid daw iti tulong kanyak. Gumawan man latin na aramidak. Kaslawan sir-sirbik agayam na. Pasensya ka la kuman lakay noan niya dagiti na ibagbagak idi iti gayam mo. Adamot pa nagbabawik manipot na amwak nga isugayam tinang tultulong ken ka. No kasjay amagipit ka idi. Kan uray idi naganakak. Kat, kumusta ngay ni Alvin, Nadia? Si ti apo nanang medyo mayat meten. Saanen ang maikulkulang. Ada intod ti doktor nga inuman na nga agas. Pa-check up kun ata madanagan na. Ta saan ang matagtagari? Di na ngamin maaklon ti ipapatayan ti kumpare na. Ay, may kawalakit din ni Alvin. Wen nga rudanang. Pagbabawyak mo ti kinaalas nga impakpakitak idi kan ni pari Eric. Nagsaya at gayam matao. Jakman ammo nga adugayam tinaitultulong na kada kami. Kasanupay makabawi akken kwa na ita kat natay mutten. Adapay mo't dagiti na panawan na pamilya na. Isodan at ipagbawi ang balasang ko. Wen nanang. Naimbag nga oras mo, Mare Antoinette. Ne, si kamat gaya, Mari Nadia. Sumra ka itaman pa nakaumay ka diti balay. Wen Mare, ta umay kayo man kumustaan? Kumusta kayon kadagiti anak mo? Okay kami mo't Mare. Ininot mo't ta na makailiwliwag kami. Kat, kumusta ni pare? Okay motten Mare. Nakailiwliwag motten Adalat tatay gundaway ang maikulkulang saan nakas idi. Normal la siguro tikas jay ajar na. Ay ka, nasaya at nga rod kasta. Iso ngay mayak Mare, ta umay kamot andi ngayon. Ta babaen man latikas to'y nga aramidek. Makabawi aki tinagalas ng pakpakitak idi iti day di pari Eric. Pinagpampanunutak idi iti dakas ken ginurak gapo iti panagkuykuyog da idi ken nilakay ko. Anggam ita ay makonsensya ak. Talimot-mut gayam at tinultulungan da kami idi. Ala, di mon panunutan day Mare. Nadagsen nga minti barukong ko no jak mayubkas dagitoy ken ka Mare. Bareng malag-anan mo tin ati barukong ko no mayopen ko dagitoy ken ka. Pakawanindak ko Mare. Ala, di ka madanagan. Tama sigurado ka saan nakakagura day dilakay ko. Ken ore siyak, saan ka kagura, Mare? Agyamanak Mare.